Ay, no. ¿Cuáles pasecitos? ¿Qué vas a llorar? Llorar tan temprano. Además, mientras gente del gol, tú no te preocupes por los pases. Preocúpate por tu equipo. No me digas que ese pase es un engaño. ¿Ese qué fue? ¿Pasecito también? Es una jugadota. Es una jugadota, pues. Ahí va.